Caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar. Arrodillaban a rezar, porque aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, porque la verdad ahí no estaba, y que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre habla en silencio.